dan minum obat? Belum, karena aku takut minum obat. Obat itu pahit. Sama kayak aku pun takut minum obat. Ada apa ini? Aku batuk. Udah minum obat? Belum. Aku takut minum obat karena obat itu pahit. Oh. Aku ada obat batuk yang alami dan rasanya tidak pahit. Apa itu? Obat batuk dari Infus Water. Wah, ayo kita membuatnya. Teman-teman, alat dan bahan untuk membuat Infus Water. Ini alatnya piring, pisau, dan bahannya jeruk nipis, madu, serai, air, dan botol. Bahan-bahannya ini untuk membuat obat batuk. Teman, kita membuatnya. Ayo. Kita mencuci jeruk nipis dan serai. Kegunaan serai kalau diolah menjadi teh bisa menjadi obat batuk. Gitu. Lalu belah jeruk nipisnya. Lalu masukkan serai ke botol. Lalu masukkan air. Air ini kamu pH yang normal. Lalu masukkan jeruk nipisnya. Teman-teman, kegunaan jeruk nipis bisa untuk membuat obat batuk loh. Madu juga khasiatnya untuk membuat obat batuk. Setelah dimasukkan bahan-bahannya, kita tutup botolnya. Lalu diaduk teman-teman. Secara pelan-pelan. Teman, Infus Waternya sudah jadi. Tunggu selama 15 jam. Ini dapat Infus Waternya sudah jadi. Coba diminum biar batuknya reda.